Nagamese para aro etu de. Ekjon para duijon bhal ase, kile koile tai khan duijon mili kena aru bi bisi bhal para kam kuribole paribo. Praise the Lord. Ekjon giri jaise koile dusra jon ahi kena tai ke uthibole nimite modot kuribo. Hoile bi jun manu ekla ase, tai girise koile bisi biya ase. Kile koile kon bi tai ke uthibole nimite ahi kena modot nakuribo. Thanda hoise koile duijon eki logote ghumai kena gorom hobole paribo. Hoile bi apni nijor ke ekla para kinika gorom kuribo paribo? Duita manu milai kena ekta manu logote juki kena jitibole paribo. Jun rosi te tinta suta dekhi kena ase, uthi kena paribole bisi tan ase. Etu Isor la kotha ase. Praise the Lord. English te, "Two are better than one." Verse 9 te, "Two are better than one." Etu aji aap manu khan, etu tribe to, community to, 10 par hoi kena 30 tribe nisina ase, etu koise nohoi. Etu 30 tribe to Isor la naam para eki logot unity, morom para enika gathering fellowship lua time te, tai la profitable to kiman dangor hobole ase, apni khan bi janibo.